wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ihi ila yaumiddin, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma in kana qawli hadha mardiyan 'indaka faftah qulubana wa sam'ana wa absarana wahdina ila siratikal mustaqim. Hadirin kaum muslimin, gurée-gurée lôn tuan, sidang jamaah subuh yang dirahmati Allah. Marilah dalam kesempatan yang singkat nyoe, geutanyoe membicarakan tentang neraka. Neraka na tujoh macam, syeuruga lapan macam. Sehingga dari awai-awai, ka sering tadeungoe-deungoe dari haba ureuëng tuha, dan nyan adalah haba kitab ngon nuraka tujoh macam, syeuruga lapan macam, nyan meuteumeung dan jiôh jih geupeugah ngon taseumbahyang. Arti jih, salah saboh hikmah seumbahyang geutanyoe 17 rakaat siuroe simalam, geupeugah ngon taseumayang leuhô asa meunyoe tajumlah lapan rakaat, sehingga ngon taseumayang leuhô dan asa teubuka pintoe syeuruga. Lheueh nyan taseumayang mugreb isya tujoh rakaat, ngon taseumayang mugreb dan isya teutôp pintoe nuraka tujoh. Tinggai suboh dua rakaat, soe nyang seumayang suboh dua rakaat, amphon desya uroe dan amphon desya malam. Itu salah satu sisi hikmah seumbahyang 17 rakaat. Meunyoe meunan, bila sama deungon taseumayang bandum na taseumayang ban 17 rakaat, ka kheueh syeuruga teuhah pintoe, nuraka teutôp pintoe, amphon desya uroe dan desya malam. Jadi, bak beungoh nyang berbahagia nyoe, geutanyoe fokus pembicaraan tentang nuraka tujoh. Nuraka jumlah tingkatan besar adalah tujoh macam. Meunyoe dalam bahasa kitab geukheun sab'u tabaqat, na tujoh boh tingkat. Dari tujoh boh tingkat, ijih beda-beda volume azeueb. Keukuatan azeueb maséng-maséng nuraka hana saban. Seumaken reundah tingkatan neuraka, volume azeueb seumaken tinggi. Seumaken jauh tingkatan, nyoe volume azab agak sedikit menurun. Teutapi bék meubayang lam até geutanyoe na nuraka nyang leupie. Hana nuraka leupie, bandum nuraka adalah tutong. Maka puatra-puatra nan tujoh boh nuraka dan siapa-siapa penghuni. Inilah yang akan kita sampaikan. Yang pertama, neraka paling manyang, paling ateueh atau nuraka tingkat pertama teratas. Itu namanya neraka Jahannam. Siapa penghuni neraka Jahannam? Penghuni neraka Jahannam adalah mukmin al-asi, ureuëng mukmin nyang maksiat. Ureuëng nyan na iman, tidak mengkufuri Allah, kon kafé, mukmin na iman. Tetapi mukmin, mukmin membangkang Allah. Mukmin geubagi dua ilée. Mukmin muti', ureuëng meuiman, lheueh meuiman patéh Allah. Patéh Allah, peubuet suroh, peujiôh teugah. Nyang keudua, mukmin asi, gobnyan meuiman, tapi maksiat keu Allah. Seumbahyang han geutem, puasa han geutem, Jak beuet han geutem, sapeue han geutem nyang geuyue lé Allah, nyang na cit iman sagai. Atau dalam bahasa laén, na cit keubajikan, tapi le maksiet. Sehingga watée meuninggai gobnyan le maksiet. Hana meuteumeung taubat daripada maksiet, nyan geukheun mukmin asi. Nyan neuraka nyang neuseudiakan keu ureuëng mukmin nyang maksiet adalah namanya neuraka Jahannam, posisinya paleng ateueh. Neuraka Jahannam ijih na reuloh, makna na reuloh na abéh. Kareuna neuraka Jahannam teumpat geupasoe ureuëng mukmin nyang maksiet, berarti ureuëng nyang tamong lam neuraka nyan na iman. Barang siapa nyang tamong neuraka na iman, nyoe na teubiet. Sehingga singoh óh watée habéh neucok bandum ureuëng nyang meuiman lam neuraka geupeuteungoh, kosonglah neuraka. Óh watée ka kosong neuraka, hana lé asoe neuraka Jahannam nyan, maka neuhancurkan keumbali lé Allah. Nyan peukheun saboh sisi neuraka Jahannam. Jadi, maka dalam bahasa jih, neuraka Jahannam nyan geureuloh keududoe lé Allah Taala. Peue jeuet geureuloh? Hana lé peunghuni. Ho ka peunghuni? Karena bunoe nyang menghunikan neraka itu adalah manusia-manusia yang beriman, bak saboh watée teuka abéh desya mandum, geupeuteungoh dalam neuraka nyang geujak cok lé Nabi geutanyoe. Maka geupeutamonglah lam syeuruga, sehingga ka abéh ureuëng dalam neuraka nyan geureuloh. Nyan nyang peurtama. Nyang keudua, neuraka paleng nyang keudua teuratas, nyang namanya neuraka Laza. Namanya neuraka Laza. Soe peunghuni neuraka Laza? Peunghuni neuraka Laza adalah orang-orang Nasrani. Ureuëng-ureuëng Nasrani, ureuëng-ureuëng umat Nabi Isa nyang masa inoe takheun deungon Kristen. Orang-orang Kristen tersebut nyan tamong lam nuraka, nyang nan nuraka jih nuraka Laza, posisi jih nomor 2 teratas. Nyan lagée tapeugah bunoe, meunyoe meunan seumaken reundah posisi nuraka, volume azeub seumaken tinggi. Maka nuraka Laza leubeh panas, leubeh dahsyat azabnya ketimbang deungon nuraka Jahannam, karena posisinya sedikit ke bawah. Nyang keulhée nuraka Hutamah, nyang biasa takheun dalam Al-Qur'an, "Wa ma adraka mal hutamah, narullahil muqadah." Peue atra ilée Hutamah nyan? Narullahil muqadah, api Allah yang dibakarkan. Man soe peunghuni nuraka Hutamah? Nyoe Yahudi. Yahudi menghuni neraka nomor 3 atas. Ya. Tabandeng teuk, soe brok Yahudi ngon Nasrani? Brok Yahudi. Soe brok Yahudi ngon Nasrani? Brok Yahudi. Pat tateupeue tanda brok Yahudi? Lewat posisi neraka. Posisi neraka yang ditempati Yahudi nyang nan jih Hutamah leubeh bawah daripada posisi neraka Laza yang ditempati oleh Nasrani. Nyan seulapeh. Dan nyoe Yahudi adalah brok that ureuëng. Sehingga meunyoe dalam tafsir neusebutkan, kadang-kadang kejahatan yang dilakukan oleh orang-orang Yahudi membunuh Nabi troh siuroe troh 70 droe. Ata jumlah Nabi jai that-that. Orang Yahudi, orang Bani Israel. Orang Bani Israel nyan ureuëng Yahudi, umat Nabi Musa. Brok that ureuëng. Pakiban brok, nyan keuh ipoh-poh Nabi. Bahkan siuroe troh ipoh Nabi 70 droe. Israel nyang tinggai inoe nyan orang-orang Yahudi. Namanya, nyan keulompok Bani Israel, yaitu nyang dasar, peukheun masyarakat-masyarakat Fir'aun. Maka tabandeng Yahudi ngon Nasrani, brok that Yahudi. Tatanda jih lewat posisi neuraka. Nyan nyang deuh-deuh tatanda nyang ka geupeugah-peugah nyan kheueh jih buet jih membunuh, bahkan membunuh Nabi troh siuroe 70 droe. Nyang keupeuet ada namanya neuraka Sa'ir. Siapa penghuni neuraka Sa'ir? Neuraka Sa'ir dihuni oleh kafirin yang bernama Sabi'in. Sabi'in nyoe keulompok juga kafé Yahudi. Lam Quran na teuseubut, "Innal Yahuda," Yahudi, Nasrani, Sabi'in. Jadi, Yahudi, Nasrani, Sabi'in, nyan laén-laén. Nyan lé Sabi'in meurumpok nuraka lumboi peuet ateueh punan neuraka, neuraka Sa'ir. Nyang keulimong neuraka Saqar. Lam Quran ka na meutuléh, "Ma salakakum fi saqar?" Singoh uroe dudoe neutanyong lé Allah bak peunghuni neuraka Saqar nyang dihuni lé kafé-kafé Majusi, kafé seumah apui. Geutanyong lé Allah, "Ma salakakum fi saqar?" Peue buet awak kah keunan lam neuraka Saqar? Peue jaweueb? "Qalu lam naku minal musallin." Ya Allah, kamoe hana meuseumayang. Nyan keu dali kafé wajéb seumayang. Kafé wajéb seumayang? Wajéb. Man, kiban seumayang, hana sah seumayang meunyoe hana meuiman, nyang keu meuiman ilée. Nyang neupeugah keu kafé singoh lam nuraka, seulaén mendapatkan azab jih kareuna kufur, maka awaknyan meurumpok azeueb hana seumayang. Awaknyan hana puasa geuazeueb, awaknyan hana boh jakeuet geuazeueb, awaknyan hana jak haji geuazeueb. Hana peubuet furu' syariat mendapat azab. Buktinya, dalilnya, kheun Allah Taala, "Ma salakakum fi saqar?" Geutanyong bak kafé, "Peue buet awak kah lam neuraka Saqar?" Jaweueb, "Hana lôn seumayang, ya, ma salakakum fi saqar?" Qalu, "Lam naku minal musallin." Hana kamoe seumayang, ya Allah. "Wa lam naku nut'imul miskin." Hana kamoe bi makanan ureuëng miskin, hana kamoe puasa. Nyan jawaban jih. Maka, ureuëng Majusi mendapat posisi neuraka lima nyang lima atas, nyang lima terkeatas. Nah, sama dengan semakin rendah. Berarti tabandeng ju Majusi leubeh brok daripada awak Sabi'in. Majusi leubeh brok daripada Yahudi. Majusi leubeh brok daripada Nasrani. Majusi leubeh brok daripada geutanyoe ureuëng mukmin nyang maksiet. Nyang keunam, neuraka Jahim. Neuraka Jahim iduek jih nam, lumboi nam dari ateueh, sama deungon lumboi dua dari miyueb, seumaken toe ngon neuraka paleng reundah. Soe nyang tukang duek sinan? Musyrikin. Arti musyrikin, orang-orang kafir yang mensyarikatkan Allah. Meuseudeh keudi ureuëng na seumbah-seumbah Tuhan seulaén Allah Taala, iseumah bak kayée, iseumah leumo, iseumah peukheun mata uroe, iseumah laén-laén makhluk. Nyan kafé musyrikin mendapat posisi neuraka nyang lumboi nam peukheun miyueb, lumboi nam ateueh, sama deungon lumboi dua miyueb. Nama neuraka adalah neuraka Jahim. Maka tinggailah neuraka saboh teuk paleng reundah, yaitu neuraka Hawiyah. Wa ma adraka ma hiyah, narun hamiyah. Peue atra ilée Hawiyah nyan? Geupeugah lé Allah, narun hamiyah, api yang panasnya menggebu-gebu. Hamiyah, cukup seuuem. Hamon nyan panas, kareuna ka geutamah ya ngon tamah ta, ka mubalaghah, ka brat that panas. Capli keueung, óh watée ka brat that keueung, maka takheun teuk, peukheun keueung that. Maka hamiyah atau hawiyah, narun hamiyah. Peue atra neuraka Hawiyah nyan? Narun hamiyah, api yang panasnya peukheun menggebu-gebu, brat that seuuem. Siapa penghuni neraka itu? Geupeugah dalam Al-Quran, "Innal munafiqina fid darkil asfali minan nar." Sesungguhnya orang-orang munafik itu mendapati posisi neraka paling bawah. "Innal munafiqin fid darkil asfal," pada tingkatan paling bawah dari neraka. Peue nan neraka nyang paleng miyueb, nyang geuculok keunan lé Allah Taala ureuëng-ureuëng munafék, neuraka jih adalah neuraka Hawiyah. Hadirin kaum muslimin, meunyoe meunan, tapeubandeng teuk dari peunghuni-peunghuni neuraka, nyang paleng dahsyat azab adalah nyang meunghuni neuraka Hawiyah, yaitu munafikin. Kiban brat azeueb awak munafék dalam nuraka. Awak munafék singoh lam nuraka, mereka sendiri yang akan jadi tungoe nuraka. Kareuna nuraka geupeu-udeb lé Allah ngon dua macam tungoe. Nyang peurtama tungoe jih manusia, nyang keudua tungoe jih batée. Waquduhan nasu wal hijarah. Kayu bakar neraka itu manusia-manusia kafir, wal hijarah, dan batu-batu sembahan yang disembah oleh mereka. Artinya, kafé singoh watée rôh lam nuraka, awaknyan laju jeuet keu tungoe. Alnyan peue atra lom tungoe nuraka, batée-batée nyang dipeugét patong nyang diseumah-seumah, bak kayée-bak kayée nyang diseumah-seumah, bandum geupeujeuet keu tungoe nuraka. Maka kafé sendiri mereka yang jadi sebagai peukheun kayu bakar. Maka bayangkan tutong. Miseue tapeugah cuntoh, lagée ureuëng tot bata. Bata paleng miyueb, paleng seuuem meurumpok apui. Pakon? Kareuna toe that ngon apui. Alnyan u ateueh nyan ringan bacut-bacut. Tapi kon meumakna na bata nyang leupie nyang teugeutôt lé ureuëng. Nyang namanya bata teutap irasakan seuuem dari apui. Maka ureuëng tamong lam nuraka hana nyang leupie. Man ureuëng mukmin nyang maksiet lam nuraka keutujoh gobnyan ateueh keudeh, hana leupie cit. Bupane leupie lam nuraka, geupeugah apui nyang geukirém keunoe u donya adalah 1%. Alnyan ka lheueh geurhah lam laôt lé Allah Taala 3000 thon. Ka ubé aneuëk kurma, ubé seucuwil aneuëk kurma geutiek, apui keunoe u donya tatkala geulakée apui lé Nabi Adam. Geurhah lom ribuan tahun lam laôt, seuhingga iduek apui bacut-bacut sapat, tutong teusit. Bayangkan 99% tinggai tutong lam nuraka. Maka bék na pikeran geutanyoe, kareuna nuraka nyang geukeubah geutanyoe nuraka Jahannam paleng ateueh, nyoe na leupie. Hana leupie nyang na bajih lam nuraka. Geupeugah, tagidham ngeue nuraka mantong juta ateueh. Ngeue nuraka tagidham juta, apalagi keunong apui nuraka. Hadirin kaum muslimin, maka munafék nyoe kafé paleng brok. Munafék kafé paleng brok, pakon nuraka jih nuraka paleng bawah. Hadirin kaum muslimin, kiban nyang geukheun ureuëng munafék? Munafék geubagi dua. Munafék geubagi dua. Nyang peurtama munafék amali. Munafék amali, munafék buet. Nyang keudua munafék iktiqadi, munafék keuyakinan. Até gobnyan cit munafék. Até ureuëng nyan munafék, itikeuet ureuëng nyan munafék. Nyang peurtama munafék amali. Nyoe nyang taneuk kalon, nyang na bak geutanyoe, peue munafék iktiqadi, peue munafék amali. Jadi bék ngak bék salah haba geutanyoe. Munafék amali ada tiga ciri-ciri. Iza hadasa kazaba. Enti peugah haba sulet. Wa iza wa'ada akhlafa, enti meujanji meungingkari. Wa iza u'tumina khana, apabila diberikan kepercayaan dia berkhianat dengan kepercayaan itu. Sama dengan munafék amali, ureuëng mukmin geumeupeukateun ngon peukateun munafék. Ureuëng mukmin geumeutabiat ngon tabiat munafék. Ureuëng mukmin geumeusifeuet ngon sifeuet munafék. Pakiban sifeuet munafék hakikat? Ipeugah haba sulet, enti meujanji diingkari, enti diberikan kepercayaan mengkhianati. Nyan munafék amali. Meunyoe meunan nyang na dalam kalawan geutanyoe, masyarakat geutanyoe, kon munafék biet-biet. Sehingga enti takheun keu ureuëng, bék takheun, "Eh, hai munafék beuh." Pakon? Kareuna meunyoe meunan munafék biet-biet. Peue atra cit? Biet droeneuh akai lagée akai munafék. Kiban akai munafék? Peugah haba sulet. Kiban akai munafék? Meujanji, meungingkari. Kiban akai munafék? Asai tabi amanah, mengkhianati. Nyan adalah ciri-ciri nyang dimiliki sifeuet nyan lé munafék jameun. Meunyoe na bak geutanyoe, geukheun geutanyoe munafék amali, buet teuh lagée buet ureuëng munafék. Seumeuntara munafék iktiqadi, munafék keuyakinan, nyoe munafék biet-biet nyang dikeupalai oleh Abdullah bin Ubay bin Salul. Kiban munafék biet-biet, itikeuet jih munafék. Kiban itikeuet munafék, lam até jih hana iman. Tapi peudeuh meuiman. "Wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna." Nyan awak munafék biet-biet. Ureuëng munafék jameun masa Nabi, asai meurumpok para sahabat nyang beriman, "Qalu amanna," kamoe meuiman cit lagée droeneuh, sama sidua teuk. "Wa idza khalau ila syayatinihim," apabila meurumpok ngon geulompok droe, peue kheun? Hana nyang kamoe peuulok-ulok awaknyan sehingga até meurumpok sagai peugah meuiman. Jadi lam até jih kufur, isom kufur, mengizharkan khilafa ma abtanuhu, menampakkan pada orang Islam, menampakkan pada sahabat Nabi, menampakkan pada Nabi kebalikan apa yang disembunyikan. Lam até jih hai patéh sapeue hana iman, tapi peudeuh droe di ureuëng meuiman, nyan geukheun munafék. Kareuna brok that akai jih, maka bratlah geubalah azeub lé Allah Subhanahu wa Taala. Miseue cuntoh geutanyoe ureuëng Beulanda jameun nyang ipeungeut ureuëng Aceh, Snouck Hurgronje. Nyan adalah orang munafék. Lam até jih 100% ikufur, tapi nyang ipeudeuh bak geutanyoe hana jih ureuëng meuiman. Maka ureuëng-ureuëng munafék lagée nyan beurada dalam neuraka paleng bawah, bahkan awaknyan seundiri jeuet keu tungoe nuraka nyang dari tungoe nyan disuplaikan apui keupada peunghuni-peunghuni neuraka nyang laén. Maka kareuna itu, kareuna ureuëng munafék adalah cukup brok, sifeuet nyang na bak munafék adalah cukup brok, maka geutanyoe marilah menjauhi tiga ciri-ciri atau sifat yang dimiliki oleh orang munafikin hakikat. Putra, meunyoe tapeugah haba, bék sulet, meunyoe tameujanji, bék meungingkari, apabila diberikan amanah, jangan mengkhianati. Karena bila ka na ata nyan, nyan geutanyoe tergolong kepada adalah munafék amali. Geutanyoe ureuëng meuiman, tapi brok pandangan bak Allah. Pakon? Sabab na sikap geutanyoe nyang tameusikap lagée sikap ureuëng munafikin. Maka, nyoe mantong nyang lôn tuan sampaikan, mudah-mudahan bermanfaat kiranya bagi pribadi lôn tuan. Sebagai kesimpulan, neuraka hana nyang leupie, hana nyang mudah tamong neuraka, walaupun neuraka nyang geupasoe ureuëng mukmin adalah neuraka Jahannam, dan neuraka nyan na reuloh, Teungku. Maka, meuseu teugeudi bahasa gasa, itanyoe teugeudi roh lam neuraka, beuroh lam neuraka reuloh mantong, bék roh lam neuraka hana reuloh. Peue atra neuraka reuloh? Neuraka Jahannam. Pakon na reuloh? Kareuna nyang geupasoe nyan keunan ureuëng nyang na iman. Soe mantong nyang tamong neuraka na iman, pasti geupeuteubiet. Óh watée geupeuteubiet, kosonglah neuraka, maka geuhancurkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Tapi apabila maté geutanyoe hana iman, nyan kon neuraka Jahannam geutanyoe, neuraka laén-laén nyang nam boh teuk. Meunyoe ka neuraka laén tamong, nyan hana lé teubiet, kareuna geutanyoe kon lé nan mukmin, tapi ka nan kufur. Maka, nyoe mantong, terima kasih ateueh segala perhatian, mohon maaf ateueh segala kekurangan. Hadanallah wa iyyakum ajmain. Na pertanyaan? Na nyang ingin bertanya? Hana, nyoe mantong, terima kasih. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.